Эдэр киһи илиитэ былыргы курдук тымныыбыт ээ. Эдэр киһи тымныы буолар. Өссө тымныы илиилэр бааллар. Киһи буолан баран хас да тапталлаах буолар буоллаа дии. Оҥорор буоллахтарына ити уол олоҕун оҥоруохтарын сөп. Эптиэни в одном фильме диир эптиэ. И плакал, и смеялся диэтэ. Биһиэхэ Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр биллэр-көстөр аатырбыт артыыспыт Ырыа Степан Степан Петров ыалдьыттыы кэллэ. Дорообо, Степан. Дьэ, оттон ыалдьыттаппыккыты үчүгэйдик көрсүбүккэ Риида баһыыба. Бу дьиэ миэхэ тэбиир тугунан диэн аан маҥнайгы театральнай наҕараадам манна буолбута уонна туран бу Кулаковскай аатынан премия лауреата буоламмын даҕаны бу дьиэни хайдах өҥөйбөххө аастахпына хайдара аньыы курдук буолар. Онон бу дьиэҕэ куруук ситиһиилэри бу дьиэлэлии дьоннорго онон эйиэхэ эмиэ үрдүк ситиһиилэри дьоллоох буолуҥ соргулаах буолуҥ улахан быһыыба Ырыа Степантан хочу би вопрос ыйытыахпын баҕарабын. Кэргэниҥ кытта хаһан билсибиккиний уонна хайдах таптаабыккыный, тапталын хаһааҥҥыттан саҕаламмытай? Оттон киһи буолан баран хас да тапталлаах буолар буоллаа дии. Маҥнай оҕо сылдьаҥҥын тугу эрэ ким эрэ таптыыгын, тот проходящий. Онтон эдэр сылдьаҥҥын дьэ онно дьэ күнүстэри түүннэри араас буолар. Кэпсииллэрин курдук эбит дьигинэн билигин өйдөөтөхпүн. Онтон армияттан кэлэн баран маҥнайгы кэргэммит кырдьык таптаан ылбытым. Дьэ таптаһыы баҕа кытаанаҕа туохха кини инниттэн аҕата. А так дэриэбинэ кыра баҕайы дэриэбинэ. Учуутал эҥин. Чэ ордук онто туран чэ оҕо эҥин суох эҥин хайда эрэ не то оҕус буоллубут. Отношениебыт икки баран хаалла. Онон арахса хааллыбыт. Онтон бу 36-лаахпар бу манна били ити кэлбит торуос төттөҥү кэлэн үлэлиир тахпына ыҥыран ыланнар этэллэр. Дьэ, эн да кырыйдыҥ, биһи даҕаны балтыбыт кырыйда, дьэ билиһиннэрэбит да диэн буолла. Туох диэхпин Аны таптаан ким ол таптаа ол эдэр кыыһы дуруохпун суох чэ Дьэ биирдээҕи ыҥыраллар. Степан Дмитриевич кэл диэн. Кэлэ сырыт диэн просто. Дьэ тиийдим. Тиийбитим кыыс олорор. Да кыыс булуо да үчүгэй сөп. Уже 35-тээх. Мин 36-лаахпын, кини 35-тээх. Олордо эбистилэр. Дьэ бу Полина, бу Степан диэн буолла. Бүттэхпит дуо? Онон аныгылыы эттэххэ туох диэн дуруусканнан курдук. Онон ол кэнники таптал диэн билигин оттон конечно ол кэннитэ суох хайдах эрэ туох эрэ суох курдук буолар. Киһи привыка былыр ол иһин ити тугу оҥороллор эбит туох дииллэр ити дуруускалыы диэн эттэ. Илии тутуута диэн кыраларыттан ол иһин онтукайым туран уруккаттан бэйэ-бэйэҕин билсэн билсэн кэлин уһугар тиийэн кинитэ уһуох хайдах толору уһуох курдук туох буолла первобытнай оҕус буолан баран арааһа наадалаах штука бары онтон ол дьэ төлөпүөн дьэ төлөпүөн оччолорго туран бу билиҥҥи да төлөпүөн кэлиэ дуо били тугунан тиийэҕин дьэ нохоос тоҕонно ханна куоратынан иҥин эргийэн дьэ тиийдэххинэ тиийэҕин онно кэһэн төлөпүөнүнэн кэпсэтэн дьэ күһүн боҕой суолу куһаҕан булда дьэ Бэрдьигэстээххэ бардаҕым тиийэммин бадарааҥҥа бачыыҥканнан бадарааҥҥа таах баллаччы кэһэ ыйдым ыйдарын ыйдарын иһин буламмын чэ ол тиийдибит онтон уже боппуруоһа быһаарыллан хааллаҕа Кэргэн ыллаҕын. Дьону сыбаайбалаатылар, иҥиннээтилэр. Мин буолуммаппын олох туох иһин сыбаайбан аата били кэргэннэ сылдьыбытым диэммин. Аны туран второй дьоппуоҥҥа тиийдибит, өссө биир аҕаайдааммыт. Балтым туран олох сыбаайбалыыбын да хабаастым. Били мордовской гаанньытын өйдүүрүҥ буолуо дии. Истибитим аһаа. Бу байаанныыр игинни ити Аа, билэбин. балтым туга кэргэнэ этэ. Ол туран балтым дьэ олох абаайбалыыбын да хабаас диэн баһыта. Этистибит игиннэ охсуһар ыстыбыт дьэ. Дьону хайыахпын кэлин уһугар тиэмэтэ бэриннээн. Онон иккитэ үһүргэ хабаайбалаан. Үчүгэйдик үөҕүн оттон оҥордохпут. Үчүгэйдик оттон иккитин бэйэҥ билэҕин. Суохтар уже. Чол билигин биир аччыгый баар. Онтойдорум ол икки кыыһы биэрэн чэ хайдара киһи курдаһанна. Ити онно ити киинэҕэ ити холобур маҥнайгы да киинэҕэ ити итинник ситуация баар өттүнэн бу хайдах били оҕом өлөр иһин куру хараастыы үөдэн диэбэт онтон били Мин оҥорон оонньообот буоллаҕым да, быыһарга хараххар баар быһыылаах, бэйэм көрдөхпүнэ суох курдук гынаҕын. Син дьонно көрөллөрө буолуо, оттон иккис киинэ ыйаабына баар. Баар этэ. Онно дьайаа. А так ити киинэҕэ саамай кыһыйбытым ити төрөппүт кыһын кэлэр дии. Ол оруолун геройум өлбүтүн кэннэ кэлэрэ кыһылаах баҕайыта олох. Оттон Ханнык баҕарар киинэ ол индийскэй киинэ курдук буолбат Көрсөн Оннук буола эбитэ эн эн дылыныа уоҕатын ханна сириитэллэр дылыныа уоҕатылар. Ити кимин режиссерун ону туохтуур буола эмиэ дуумайдыыллар буолла. Ол иһин ити өлөрөн кэлсибитэ эмиэ үчүгэй курдук дьэ били ытыыллара оҥуллара дьэ кэлэр били уже искиттэн тахсар. Ону хаамай ити долгутуулаах туох атай диэн. Кыыһы көрөн баран уол мин диэки көрөр, эттини били туохпут диэки, уҥуохпут диэки уонна били тааһы ылан баран туохха угар дии. Баҕа санаа бытыыккаҕа. Дитинти хаамай долгутуулаах итиннэ буолла. Аны ити итинник гыммыттар үчүгэй эбит, но мааны киһи барыта туох диирий диэн. Тоҕо халгааһына суох дуо дииллэр. Дьигинэн киһи көрсүбүккүт буоллар наһаа үчүгэй маннык. Отто хэ. Оннук ыра санаа баар. Гынан режиссер, сценарист бэйэтин. Холобур билигин оҥорор буоллахтарына ити уол олоҕун оҥоруохтарын сөп. Эптиэни хотя бы ити уолу бэйэтин оонньотоннор. Кини эдэр киһи буолар. Төһө баҕара кырдьыар диэри аныгы сериаллар быһыытынан бара туруон сөп буолла. Только онно наһаа оннук идеялар иһин өйдүөхтэр өйдөөх да оҕолор оҥордохно оҥороллор. Ити кыыс даҕаны холобур олоҕун оҥордунна. Наһаа үчүгэй буолбут. Итигирдик. Онно ол кинилэр туохта сыаллара хоруктар диэн ити таас тумус кэпсээн оҕонньорун ол туоҕун оруолун бэрдэрэллэр быһыылаах, онон бүтэн хаалар. Аны туран туох диэн. Ити оҕонньор туран оруобуна ити оҕонньор баар эбит диэн. Итини Лугиновун кулуга баран көстөр эбит. Уонна ити оруобуна ити ол оҕонньорго буолбут түбэлтэ. Прототип. Прототип. Онон туран Кэбээйи кыргыттарын көрсүбүтүм. Ону инньэ диэбиттэр. Эрээдэм олорбуппут диэбиттэрэ. Туокка автобуһум кэлэн хаалан тугуй маарынныыбын дуо или туран тугу эмэ сөпкө оонньоотум духуохту диэн ыйытыах автобуһум кэлэн хаалла. Ону тохтоон да хаалыахха баарды кырдьык кэпсэтиэххэ да баарды. Кэлин биирдэ баран иһэн сан, оттон мин эмиэ ханаабар ыксыы диэн курдук этим онно. Токоолу кыргыттары көрсүбүтүм наһаа кырдьык үчүгэй тоолохтоох оннук киһи биһиэхэ баары дьону оонньоотун диэн таһынааҕа үчүгэй буолбут. Уопсайынан онон ол таптал диэн эбэһээт ол туох вечный иҥин диэн бата өлбүтүн дигэнде холобур кыыһыҥ ол Һин өйдөө, өттө бу тугум диэнтэн, ол аата ис сүһүттэн һин илдьэ сылдьар буолла. Ити сюжет быһыытынан дьоннору эмиэ үчүгэй дьоннор бу дьоннор мантан булбуппут оннукта үһүгүн диэн холобур көрдүүллэрин истэллэр буолла. Ону ити кэлэрэ эмиэ наһаа үчүгэй эдэр оҕолорго үчүгэй ити үөрэтиигэ. Ити оҕоҥ холобур ити Көрө, аан маҥнай көстүүтүгэр хайдах этэ? Онтон кэнникитигэр хайдах уларыйда ити оҕоҥ? Ити ол иһин ити эдэр наһаа ылынар эбит киинэни. Ону ити уол хаамай үчүгэй биэрбит, хаамай үчүгэй киинэҕэ тугу оҥорбут ити уол Оттук. Ол биһиги второстепеннай оҕуспут, но, конечно, оттон Второй план диэн ааттыыллар. Этигэрдик. Ону ити били Москваҕа итинник көрөн бараннар, конечно, оттон уулуссаҕа көрбүт дьоннор дорообо здравствуй үчүгэй таһын нуучча дэһиэрин көрөллөр эбит, нуучча дэһиэрин ытыыллар эбит эбит. Ой, ити киинэ көстөн бүппүтүн кэннэ олохторун ытыстарын таалыммыттар ити уу дьэ киһи да долгуйуох курдук. Ити Киим Анатолий Ким диэн былыр сэбиэскэй былаас саҕана хайда үчүгэй ити хаһаахтар суруйааччылара баар эбит. Ол иһэр эбит. Биһи билбэппит буолла. Олох бу илиитигэр булатуоҕун туппут, бу мантан эдэр соҕус түөсэ туппут олох хараҕын уутун отто-отто кэлэн олох саба түһэр. Такой прекрасный. Аны уолун ханна баайдыттан он турдубут, онто уол турар этэ, ону уолга онно барда. Онно кэлэннэр биир нуучча сиһиэн туран Такого кино я не видел, это пахайдалардан түһэрдэр. В одном фильме диир. И плакал, и смеялся диэт. Онто ити кэлиҥҥибитигэр көтөбүт дии. Дьэ бэрт дьонно хайдах көтүппүт үһүн көрүөм этэ. Ханна ба көтөн хааллыбыт олохтоох. Бүгүн дьонно ити хайдах көппүккүт эһиги түһэллэр. Көпөтөх бузахха били камера көттөҕө дии. Просто туох фантазия. Ата пламеси көтөр туохха көрөн бараммыт. Наһаа нүгүһэ көппөтүлэр ини дии санаабытым. Хайда эрэ олох кыната би барыстой туох би салыбырастар эрэ дии. Ол анан хайдах итиччэ үөһэ тахтыхтарын сөбүй дии санаабытым. Онто биир өтүнэн эмиэ саныыбын абри. Баҕар били воображение курдук көрөхтөрүн эмиэ. Ити мин мечтам оны ити режиссерин итинни онон дьоҥҥо тиэппит быһыылаах. Наһаа үчүгэй баайдык. Ити воображениетын баҕа санаата туолбутун гына. Кыра да үөһэ олус үөһэ курдук көстүбүт буолуон сөп. Биһиэхэ бу бүгүн Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр Ырыа Степан, Степан Дмитриевич Петров, бу кэнники аатырбыт киинэлэр сүрүн геройдара ыалдьыттаан ааста биһиги бүгүн кинилиин таптал туһунан кэпсэттибит уонна кини олоҕуттан биһиэхэ сырдатан кэпсии түстэ. Ол иһин биһиги киниэхэ барҕа махталбытын тириэрдэбит. Дьэ, оттон ыалдьыттаппыккытыы үчүгэйдик көрсүбүккэ Риида Ылына баһыыба. Бу дьиэ миэхэ да биир тугунан диэн аан маҥнайгы театральнай наҕараадам манна буолбута уонна туран бу Кулаковскай аатынан премия лауреата буоламмын даҕаны бу дьиэни хайдах өҥөйбөххө аастахпына хайдара аньыы курдук буолар. Онон бу дьиэҕэ куруук ситиһиилэри бу дьиэ үлэлии дьоннорго онон эйиэхэ эмиэ үрдүк ситиһиилэри, дьоллоох буолуҥ, соргулаах буолуҥ. Улахан быһыыга. Аныгыс көрсөххө диэри.